Pangayot ba? Oh, pangayot ba? Tingkwan ba? Tingkwan ba? Oh. Sino sa Ochi? Ganda. Habol pa yun? Lambot eh. Mahina ka. Mahina. Bagong pipit. Uy! Grabe naman ikot na yun. 360 oh. Nakakita pa ng papadaan. Grabe naman yun. 380. Gerard. Hindi ka na rin ha. Nice one! Nice shit! Nasilaw ka lang si... Bigay. Oy! Puta pa, parang drunken master yun ah. Eh, 360 Yes, Mami ha? Mami! Oh, bang! Pasag ko, Dexy. Board game na yan? Uy, pare, board game na yan. Uy, binawi! Uy, Grabe naman na, yun. grabe. Binawi eh, kala nyo ha. Ebo. Buat tayo, salak semana. Pero diretso. Nice pa. Ay! Ayun, sapa. Parang kalapating bababa. Kak, na-record mo ba yung layup kong yan? I-delete niya raw eh. Hindi, tatanggalin kita sa video. Ikat mo, ikat. Tatanggalin kita sa video.
Tres, oh, libre, oh. Labas, oh, tres, Libre, tres. libre. Ayun, bigyan, no? Uy. Yeah. Ay, Happy New Year. Yun! Bro! Oh, nice try, nice Dami try. pumasok. Grabe naman yung part, sayang. Ako nahilo dun ah. Pati yung bola nahilo eh. Mukha nga masishoot eh. Tuwid pa naman, no? Oo. Half point yun. Oo. For trying. Okay, okay. Tapit, oh yeah. Bola, isa pa. Wait. Masukot yan. Ang gulo ni Jun eh. Kita ko ang video, no? Gulo, no? Gulo eh. Pati sa video ko na ano eh. Ano si Ruben? Kaya ba? Gano'n siya, takot-takot na lang ano. Gano'n siya, wala na. Wala na. Pwesto na naman siya. Pesto.
Tira part. Kira na yan part. Huwag mo na pigay. Huwag mo na ibigay yan. Wala lang sure ball. Ikaw lang sure ball dyan. Grabe oh. Ayan na naman siya. Assist pala sa... Sa kalaban. Sinwerte ka pa, Chi. Kasi na-ball bird pa oh. Yun! Sabi ko sa'yo, huwag mo na ibigay eh. Sabay ha. O, yari. Pucha, binalik mo na ito. Walang sure ball yan. Tira na eh. Yan. Uy! Kinaliwa. Oh, sabay. Mabigas mo na rin. Open na. Ay, puta! Oh, yari na pa. Uy! Ay, daw, 60 na lang yan. Dilo ka na ngayon. Bawasan yung benta. Na. Nahilo yung ikot eh. Hey! Ano yun? Malas lang. Sabay pa. Okay lang. Malas lang. Oh, yari na. Ay, puta. Yan na. Yan, Bart. Sige, Bart. Sige na yan. Lapit yan. Nice one. Yan, nayari na. Sige lang. Malas lang. Sige lang. Makuha natin yan. Malas lang. Sige lang. Pa. Oh, di tayo ha. O, tatlo na lang oh. Sa dos lang yan, isa na lang. Oo, yan. Hindi yan, dami kikira, dinusip yan. Yan. Labas! Oh! Oh, sige, tama. Uy! Mali. Sila. Apa, boleh pa. Up, travel. Traveling. Park, gusto ka park. Yan. Bigas magaling. Yan, yari na yan, Park. Pag hindi pa yan, Park, ha? Oh, sabi ko sa'yo eh. Hindi yan eh. Ars, tinakawaan. Uy, ikaw ay tinakaway. Meron ka. Ars, tinakawaan. Tinakawaan sa video. Ano mamakuan eh? Naka sa video. Nakaharang sa road eh. Sorry naman. Sabay. Ulitin niya daw. Tapos tumingin na sa amin sa mga audience mo, huwag ka sa tabero. Wag ka doon pumesto. Doon ka. Kami na yung mga fans ko eh. Ayan. Wag ka na. Ayan. Malas lang. Isa na lang, di ba? Isa na lang eh.
Oh, isa na lang eh. Assist yun! Kaya ka ba Lombard? Dapat ikaw tumira eh. Oo, sorry ha. Dapat sorry sa sayo. Dalawa na lang. Isang press na lang yan. Ganda ng laban nyo, sakit sa mata eh, no? Ganda ng laban eh. Yan. Ito ah. Okay, ito na lang. Diba? Ito na lang. Ito na lang yan. Okay. Oh, all na kayo. Wala na yan, yari na yun. Patay na yung card. Oy, taping pang puta. Sige, eh di nasok eh. Ay, buti na lang. Part ha. Tingnan ka sa mga pants mo ha. Hindi naman shoot. Hindi mo. Yari. Yun. Dalawa ulit, no? Ay, card. Oh. Yeah, oh. Sige na, yari na. Yari na yan. Putang ina, malas pa rin talaga. Birds! Paksa yun, di ba? Hindi ko na matiis. Di ba matiis, Chard? Hindi mo magsalita. Grabe naman ito, di na matiis. Sige na, Mark. Grabe ka naman. Asundo na ba? Warning. Oh, warning. Ay, salamat. Tapos yung laro na to. Dapat hindi ako naglaro eh. Oh, warning na ha. Patay. Yari. Ay, part. Oh, relax lang. Relax ka muna. Inhale. Ha! Patay. Oh! Malas talaga. Malas talaga. Hindi kasi nakita. Dapat inhale, exhale. Oh, wala pa. Last pa lang. Pwede pa. Okay, wala pa kasa. Pwede pa. Ay, patay na. Off, wag muna. Uy, shoot mo. Putang ina, yun talaga. Oh, hilo na. Hey, ha. Patay. Di pugar, way. Gate. Na, ano naman? Game ball. Okay, traveling. At tapos din, sakit sa mata. Nice game. Nice game, Bart. Chap, delete ko na yan.